Dzień dobry. Dziś przyjechaliśmy do często niedocenianej, ale coraz bardziej popularnej wschodniej części Polski, jaką jest Roztocze. Do krainy czystego powietrza i wielkich kompleksów leśnych. Tu odpoczniecie od tłumów, będziecie zachwycać się dziką naturą, szumiącymi potokami i intrygującymi zabytkami. Tutaj znajduje się też raj dla miłośników spływów kajakowych. W tym odcinku poznacie świetne miejsce do spędzenia weekendu oraz tego, co można zrobić w okolicy. Oglądajcie do końca, bo pojawi się pytanie konkursowe. Zostańcie z nami, by poznać jeszcze kilka smaczków, które zostały przygotowane dla gości, a które można spotkać w ekskluzywnych hotelach. Zabiorę Was też do karczmy Młyn z przepysznym jedzeniem, mieszczącej się w zwierzyńcu przy kościółku na wodzie. Cześć, tu Justyna i Michał. Razem z naszym synkiem przemierzamy Polskę w poszukiwaniu nietuzinkowych miejsc na weekendowe wypady i dzielimy się z Wami naszymi wskazówkami, co fajnego można robić, wybierając się w dane miejsce. Dojechaliśmy do miejscowości Obrocz, w której spędzimy weekend w wyjątkowym miejscu, na skraju Roztoczeńskiego Parku Narodowego, krainie Jodły i Buka, w tak zwanych czarnych domkach. Mamy nadzieję, że znajdziemy tu wytchnienie i relaks. Czarne domki to 5 nietuzinkowych domków, które zostały wykonane własnoręcznie przez właścicieli Joannę, Rafała i ich rodzinę, bo można powiedzieć, że każdy dołożył swoją deseczkę przy wykończeniu tych domków. Na przykład bracia Rafała pomagali przy wykończeniu domków, a mamy Joanny i Rafała zajęły się zrobieniem obić na sofy i przygotowaniem pięknych poszelek na poduszki. No zresztą sami zobaczycie później, a teraz spójrzcie na tą piękną elewację, pokażę Wam, jak to wygląda na zewnątrz. Wszystkie domki zostały wykonane w naturalnej technologii barwienia drewna, znanej w Japonii od lat. Samodzielne opalanie drewna, szlifowanie i dopasowywanie każdej deski dało genialny finalny efekt. Od strony tarasu mamy za to całą ścianę przeszkloną, dzięki czemu do środka domu wpada dużo światła i mamy wrażenie, że przestrzeń otwiera się na naturę. Domki są rozmieszczone tak, by podczas pobytu goście ze wszystkich domków czuli się komfortowo. Na terenie domków jest parking i dojście do wspólnej altany, którą później jeszcze Wam pokażę. To co, może się teraz rozgrzejemy i zobaczymy, jak jest w środku. Zapraszam. Cieplutko, przyjemnie. Zaraz po wejściu do domku rozpościera się przed nami widok na piękne wnętrze z dopracowanymi detalami. Ciekawie prezentują się oryginalne uchwyty i fronty kuchenne, a także włączniki. Wszystko współgra z całością wykończenia i kolorystyką domu. Biel i jasne drewno świetnie prezentują się w domku. Przy drzwiach wejściowych znajduje się duża szafa, która płynnie łączy się z aneksem kuchennym. Obok wejścia mamy duże lustro na drzwiach, a za nimi znajduje się przestronna łazienka z wygodną, dużą kabiną prysznicową, z zestawem ręczników, z suszarką, z zestawem kosmetyków i podgrzewaną podłogą, która przyjemnie ogrzewa nasze stopy zaraz po wyjściu z kąpieli. W każdym domku znajduje się 6 miejsc noclegowych. Jak widzicie, zaraz po wejściu rozpościera się piękny widok na salon, otwarty salon z aneksem kuchennym i wielkimi oknami od podłogi aż po sam sufit. Daje to wrażenie połączenia się dosłownie z naturą. Bardzo mi się to podoba.
Przywitała nas mała niespodzianka w postaci wody, cukierków, miodu i specjału w lodówce. Rewelacyjnym rozwiązaniem, które możecie spotkać w hotelach 4- i 5-gwiazdkowych, jest minibarek z przekąskami, napojami i lokalnymi trunkami. W pełni wyposażona kuchnia pozwala na przygotowanie posiłków tak jak lubicie. Mamy tu wszystkie najpotrzebniejsze sprzęty i wygodny blat roboczy. Jest tu mikrofalówka i ekspres do kawy, który jest dla nas miłym zaskoczeniem. Osobiście bardzo to doceniamy, bo jesteśmy fanami świeżo mielonej kawy. Naprzeciwko kuchni znajduje się podłużny stół dla 4 osób, który świetnie sprawdza się przy posiłkach, ale jest też świetnym rozwiązaniem dla gości, którzy czasem potrzebują popracować przy komputerze, ponieważ pod stołem znajduje się wejście USB oraz gniazdka elektryczne, więc nie trzeba kombinować z kabelkami, tylko wystarczy się podłączyć i wygodnie sobie usiąść przy stole i popracować. Zaprojektowana przestrzeń świetnie sprawdza się przy korzystaniu z kuchni i przygotowywaniu posiłków. Dla tych, co lubią lokalne wyroby i chcą być potraktowani po królewsku, zachęcam do zamówienia pachnącego kosza śniadaniowego z lokalnymi smakołykami, który otrzymujecie na umówioną godzinę. Świetnym udogodnieniem również dla gości jest klimatyzacja, która ochładza i odciepla to pomieszczenie. Dla miłośników filmowych atrakcji zamontowano dyskretnie na ścianie telewizor, gdzie można sobie pooglądać różne ulubione seriale. No a dla tych, co wolą relaks przy kominku, sofa i piękny widok za oknem są też świetnym rozwiązaniem. Podłużny stół z hokerami łączy się z rozkładaną sofą, która zaprasza do relaksu i odpoczynku. Tu genialną rolę odgrywa cała przeszklona szyba, która wpuszcza naturalne światło i łączy nas z tym, co za oknem. Wystarczy rozsiąść się na sofie i relaksować się widokiem na drzewa i kominek, który nadaje świetny klimat podczas romantycznych wieczorów. Przedłużeniem salonu jest taras, dzięki któremu każdego ranka możemy cieszyć się widokiem na piękno natury. Latem musi tu być bardzo przyjemnie, bo oprócz stolika na tarasie są dostępne leżaki. Zimą natomiast można wykorzystać taras zarówno na morsowanie, jak również rozgrzewanie się w gorącej bali. Ciepła kąpiel w bąbelkach w doborowym towarzystwie to jest to, czego nie możecie odpuścić. Jeśli ktoś lubi zadbać o swoją intymność, to może skorzystać również z zasłon, które rozpościerają się na całą długość przeszklonej ściany. A teraz zabiorę Was na antresolę, która została zaprojektowana w taki sposób, z jakim jeszcze nigdy się nie spotkałam. Prowadzą na nią tradycyjne, wygodne schody z poręczą i z wysoką balustradą. Chodźcie, zobaczycie, jak tam jest. Pomysł na układ pomieszczeń w domku zawdzięczamy dobremu koledze Rafała, który jest świetnym architektem z grupy architektonicznej Suspenso. Praktyczne schody prowadzą na antresolę, na której znajdują się 2 sypialnie oddzielone ścianką. W pierwszej części mamy 2 łóżka pojedyncze, a w drugiej części znajduje się łóżko małżeńskie. Każda sypialnia ma swoją lampkę nocną, wygodny materac, komfortową pościel oraz uchylne okno z żaluzjami, tak by każdy dopasował sobie swój ulubiony klimat do spania i poranków. Jeszcze zobaczcie, jaki widok rozpościera się z łóżka. Jeśli ktoś lubi czytać książki przed samym snem, to tutaj będzie mu bardzo wygodnie, bo jest mięciutkie wezgłowie i duże poduchy miękkie, więc na pewno takie osoby będą miały spędzony przyjemnie wieczór przed samym snem ze swoją ulubioną książką. Pokazałam Wam już wnętrze domku, a teraz jeszcze czas na jedną małą niespodziankę, jaką oferuje ten cały obiekt Czarne Domki, a później wybierzemy się na małe zwiedzanie okolicy. Pokażemy Wam, co fajnego można robić tutaj na Roztoczu.
Przy domkach znajduje się świetne miejsce, które można wykorzystać na spotkania rodzinne bądź spotkania z przyjaciółmi. Jest to altana, która pomieści, myślę, około 20 osób. Zobaczcie, jest tutaj grill ze świetnymi stoliczkami po bokach, które można wykorzystać na przytrzymanie swoich jakichś przekąsek. Za mną jest również duży telewizor, na którym można puszczać muzykę albo mecze. Ta altana jest świetnym rozwiązaniem przy takich spotkaniach, bo można ją wykorzystać na dwa sposoby. Za moment pokażę Wam jeszcze drugą opcję, ale to, co warto wiedzieć, przy altanie jest także toaleta, więc może być to dużym ułatwieniem dla gości. A oto drugi sposób, o którym Wam wspominałam, drugi sposób na wykorzystanie tej altany. Dwa solidne stoły, które można wykorzystać do biesiadowania i smakowania przysmaków, które sobie przyrządzimy. A dla osób, które będą już zmęczone, nadal jest sofa, z której można sobie skorzystać. Także myślę, że ta altana to jest świetnie wykorzystana przestrzeń tutaj w tym właśnie miejscu. Oprócz tej altany latem czekają na Was rowery, które można wypożyczyć od właścicieli. Zobaczcie, jakie to są fajne cudeńka. Takie świetne, designerskie rowery czekają na Was i możecie sobie pomykać po tutejszych szlakach rowerowych. Niedaleko jest Green Velo, więc naprawdę jest to świetna opcja do wykorzystania. A już jutro zabierzemy Was po okolicy, żebyście zobaczyli, co fajnego można zwiedzić i zobaczyć tutaj, będąc w Czarnych Domkach. Jak już przyjedziecie do Czarnych Domków, to polecamy Wam, by oprócz relaksu w domku przeznaczyć sobie czas na poznanie okolicy. Znajdzie się tu sporo okazji do jazdy na rowerze, spływów kajakowych czy jazdy konnej, ale i spokojnego podziwiania fascynującej i bardzo różnorodnej flory i fauny. Na obszarze Roztocza znajdują się dwa parki: Roztoczański Park Narodowy i Krasnobrodzki Park Krajobrazowy. To podobno region najbardziej nasłoneczniony w Polsce, tak zwany słoneczny biegun Polski. Warto zrobić sobie krótką wycieczkę i odwiedzić Zwierzyniec, który jest najczęściej odwiedzaną miejscowością na Roztoczu Środkowym. Tu nie sposób przeoczyć malowniczo położonego kościoła pod wyzwaniem świętego Jana Nepomucena, potocznie zwanego na wyspie lub na wodzie. Jest jednym z najbardziej charakterystycznych zabytków Zwierzyńca i całego Roztocza. Chcemy napełnić brzuszki. Koniecznie będąc w Zwierzyńcu, zatrzymajcie się w karczmie Młyn o 23-letniej tradycji rodzinnej. To miejsce ma swoją duszę i wspaniałych właścicieli, którzy dbają o dobre, wspaniałe smaki lokalnych potraw. To tu znajdziecie aromantyczny krem z borowików i fantastyczny schabowy z dzika, który rozpływa się w ustach. I moje ulubione placki ziemniaczane. Te potrawy na pewno polecamy, ale w karcie znajdziecie też wiele lokalnych dań, także jest co próbować. Pan Rafał, który jest właścicielem karczmy, opowiedział nam o historii karczmy i o ciekawostkach Zwierzyńca. M.in. o łabędziach, które zamieszkują staw przy karczmie i są tutejszą atrakcją. Cała rodzina pana Rafała i jego pracownicy dbają o łabędzie, a nawet nadali im imiona. Będąc w Zwierzyńcu, warto odwiedzić jeszcze jeden rozpoznawalny budynek w mieście, czyli browar Zwierzyniec, który należy obecnie do lubelskiego browaru Perła. Nie udało nam się go odwiedzić, bo otwarty jest w okresie od kwietnia do września. Ale z ciekawostek powiem, że budynek browaru przypomina jeden z pierwszych kształtów butelek, w którym produkowano tu piwo. Jeżeli uwielbiacie kino plenerowe i filmy, to powinniście wziąć udział w Letniej Akademii Filmowej. Jest to cykliczna impreza w sierpniu, która przyciąga z całej Polski miłośników sztuki filmowej. Każdego dnia w kilku lokalizacjach można oglądać najciekawsze produkcje polskiej i zagranicznej kinematografii. Co ciekawe, zazwyczaj są one połączone z ciekawymi prelekcjami oraz rozmowami z twórcami.
Jest to kultowe wydarzenie dla tej okolicy, porównywalne z festiwalem Kazimiernication w Kazimierzu Dolnym. Na koniec naszej podróży odwiedziliśmy stawy Echo, które są najpopularniejszym kąpieliskiem Roztocza. Jest to świetne miejsce na romantyczny spacer, jak również na szalone wodne aktywności. Z pewnością wrócimy tu latem, by skorzystać z wszechobecnych spływów kajakowych. Planujemy popływać kajakami z panem Mirkiem i jego ekipą, którzy od wielu lat organizują jedno- i kilkudniowe spływy kajakowe. Podobno podczas wypraw kajakiem niezwykłe wrażenie robią liczne meandry rzeki oraz dziewicza przyroda z bogatą roślinnością i licznym ptactwem. Na Roztoczu jest jeszcze wiele ciekawych miejsc przyrodniczych, ale to już materiał na osobny odcinek. Po prostu musicie odwiedzić tę część Polski i zatrzymać się w Czarnych Domkach, by poznać nieco bardziej okoliczną przyrodę. Pokazaliśmy Wam miejscówkę, w której spędziliśmy wspaniały weekend. To teraz czas na konkurs. Napiszcie w komentarzu, z kim i dlaczego chcielibyście odwiedzić tę część Polski. Mamy nadzieję, że spodobały Wam się tak jak nam Czarne Domki i że zachęciliśmy Was do odwiedzenia Roztocza. Bardzo Wam dziękujemy, że byliście z nami i zapraszamy Was do obejrzenia naszego kolejnego odcinka. Do zobaczenia! Na koniec krótka informacja dla zainteresowanych. Możecie spędzić noc w Czarnych Domkach już od 500 zł. Najlepiej dokonywać rezerwacji bezpośrednio przez stronę www.czarnedomki.pl. Na hasło Polska na weekend otrzymacie 10% zniżki. Nie zwlekajcie z rezerwacją, bo terminy uciekają.